I eke te kapa i whakaihuwaka rā i te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, te mea whakamutunga ki runga i te atamira o tēnei tau nei inanahi, arā a Te Wharekura o Hoani Waititi. Me te mōhio iho, i toa whakaihuwaka te kura tuatahi o Hoani i te whakataetae mā ngā kura tuatahi o te motu i tēnei atamira tonu nei i tērā tau. Nā reira kāre e kore e whai ana rātou kia rua Ngā kapa toa whakaihuwaka nō te kura kotahi. Mai i te reo. Te koi o ngā ā-ringa. Tae noa ki te hū o ngā reo waiata. I wikitōria i te tau ka hori, kāre e kore ko te tūranga tuatahi anō te whai. He, he taumahatanga i ōna wā, engari i tēnei wā, ā, tino tau ana. Koa ana te tū tahi ki ōku tēina, ā, te kawe ake i ngā kaupapa o tō mātou kura. Heoi anō rā, ko ngā rōpū pēnei. Korekore rawa e wareware. E whai tata ana ki muri i a rātou. Nui, he nui ngā kaiako tawhito i hoki mai, ā, te, te tautoko ake i te kapa, ā, nā reira i tino, i tino pai ai, i māmā ai. Heoi ko tō rātou tū, he tū toa. Kua tae te wā ki te hīrere, ki te horoi ngā makawe, te tango i tēnei pari me tēnei piu kikī rawa atu. Pai ake koe i tō pāpā tamariki nē? Ki tō pāpā te arapa? Nā, whakamutua, whakamutua. E kore au e whakautu i tērā, ka āe, pai ake. Ko ngā whānau e poho kererū ana. Inā te nui o ngā whakaharatau kua oti. Ethan Oneroa Te Karere.